Welcome to channel 44 Edi Piliang. Nah, guys, sekarang kita berada di dekat Masjid Raya Bayur. Nah, sekarang kita akan mengambil sampel videonya berupa rumah gadang yang tinggal di Bayur. Nah, ini sekitarnya kita perhatikan ini. Assalamualaikum ni. Nah, ado bajua kini banyak lauak ni yo. Pada masih ya. Nah, buliah batanyo, sia namo ni ni? Oh, Lina. Lina, tu dunsanak ni di rantau. Di ma ni? Hah? Di ma dunsanak ni di rantau? Dunsanak di rantau famili? Iyo. Kalau awak dunsanak awak di Sibolga nyo. Sibolga sia namonyo? Oh, apo si Oyak, si Supran, si Sadan. Di Jambi dak ado doh? Ado. Ah. Namo ni sia tadi? Lina. Lina, iyolah ni Lina. Iko ni Lina masuak YouTube ko. Lah ni yo. Mudah-mudahan murah rasaki yo ni yo. Aku dunsanak, jadi kalau dunsanak ingin mambali rinuak, balilah rinuak ka tampek ni Lina ko, ha, tu. Ko ado rinuak. Bada salai. Ko bada salai, ya. Bada goreng. Ah, kalau bada salai, bara kini sakilo tu baa mainnyo? Baon bisa, bakilo bisa. Ah, bara saon? Saon kadang 20, kadang 25. Oh, 20, 25. Kadang ketek kan. Ah, ah. Iyolah ni yo. Ah, itulah, tarimo kasih banyak dunsanak. Jan lupo kalau pulang kampuang, ko ado palayang angek dunsanak. Ah, tu ha. Sadang dimasak ruponyo. Ah, tu. Ah, iyolah. Tarimo kasih banyak ni yo. Ah, ko ni ko pulo. Ah. Ni, alih banyak ko ni yo. Ah. Ko masuak ka YouTube ni. Masuak ka YouTube, ka dikirim ka urang rantau video-video ko. Ah, sumbarang lah di Jambi ado, di Jakarta ado. Ka Barang Bayua ni. Facebook ka Barang Bayua. Ah, dunsanak, kito lanjuik. Awak mancaliak rumah gadang yang ado di nagari Bayua. Nah. Ko jalan yo dunsanak. Nah, ini guys, kita lihat ini rumah gadang yang tingga di Bayua, dakek musajik Raya Bayua. Inilah rumah gadang peninggalan yang atapnya sudah diganti dengan atap seng. Nah, ini dia. Dan ini lokasi Masjid Raya Bayua. Nah, guys, kita akan melihat musala tertuo di Nagari Bayua. Nah. Nah, ini musalanya, guys. Dari jauah nampak sekali masjid, musala tertuonyo. Nah, kita akan berkunjung ke musala tertuo di Nagari Bayua. Surau Tinggi yang dibuek oleh Syekh Ahmad Khalidi. Nah, iko pesantrennyo, dunsanak. Nah, kalau ado dunsanak yang ingin mamasuakkan anak ka pesantren. Nah, iko dunsanak, iko Surau Payuang. Nah, bantuak lenggeknyo, lenggek tigo, lenggek ampek. Nah. Dunsanak nan pulang kampuang, nan ingek jo kampuang, ingeklah.